Ha'u Boni Margon, iha programa Sista. Istória kona-ba artista. Promove ita-nia artista. Hei, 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 sista maluk sira hotu, loron di'ak, loron ksolok, hamutuk ho ha'u Loren Pires, durante minutu balu nia laran, ha'u sei maluk ita-boot sira, com certeza iha programa Sista. Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Di'ak sista maluk sira hotu, agora daudaun ita hatene katak Covid-19 seidauk sees husi mundu tomak, hanesan liuliu iha Timor, ita sei enfrenta Covid-19, tanba ne'e husu ba sista maluk sira hotu, ba timoroan tomak, nafatin iha distánsia sosiál, uza nafatin masker, fase liman ba beibeik, tuir nafatin regras protokolu saúde ninian. Di'ak sista maluk sira hotu, ita bá informasaun dahuluk ninian, iha informasaun ida-ne'e, novidades ne'ebé mak ladún di'ak husi artista sira, artista lendáriu Juga Gama, ne'ebé mak foin lalais hakotu iis iha izolamentu Vera Cruz, ne'ebé nia enfrenta moras Covid-19, i agora daudaun iha Timor, Covid-19 nia valór, nia númeru aas tebes, i halo ema barak mak mate, i iha moras ne'e refere Covid-19. So, ita hatene katak Juga Gama, nia hetan sansaun ne'ebé mak tenke, nia tuir lei, tenke bá iha prizaun, tanba ho sala ne'ebé mak nia halo, entaun nia tenke tuir lei, no mós kumpre lei bá iha prizaun durante tinan barak nia laran no ikus mai nia hetan moras, i lori nia bá Hospital Guido Valadares, Hospital Nasionál Guido Valadares, no swab, hetan teste pozitivu ba iha Covid-19 ninian, i ikus mai evakua nia ba iha izolamentu Vera Cruz, iha izolamentu Vera Cruz, no mós nia hakotu iis iha dia 13 de maio de 2021. So, ami ekipa Sista hakarak hato'o ami-nia sentidu kondolénsia ba iha família enlutada, korajen nafatin i forsa nafatin ba família sira hotu. So, ami lakohi ko'alia barak tan, check it out. Mate mak mistériu, mate mak momentu ikus viajen ema nian iha mundu ida-ne'e. Tuir siénsia biolojia katak mate hanesan prosesu atividade iha ema ida nia isin ne'ebé la funsiona ka paradu. Hanesan lakon funsaun kakutak, fuan no prosesu raan ne'ebé mak la la'o ona no la iha ona funsaun respiratóriu. Timor-Leste iha situasaun difisil, lakon tan múzikus timoroan ida ho naran Juga Frans Xavier Sousa Gama, ka koñesidu liu ho naran palku Juga Gama. Moris iha loron 18 fulan Outubru, 1979, iha ne'ebé mate ho idade 41. Matebian Juga Gama hanesan múziku senior ida iha rai ida-ne'e. Iha situasaun difisil balu iha tinan 2012 liubá, halo matebian Juga Gama envolve an iha krime no ikus mai tenke kumpre ba nia atitude iha prizaun Becora. Tinan barak mak gasta nia tempu tomak husi odamatan besi. Sesta, loron 14 fulan Maiu 2021, semitériu Bekusi sai sasin ba família nia matan-been hodi halot Juga Gama nia mate isin. Iha ne'ebé nafatin tuir protokolu Ministériu Saúde nian, tanba matebian identifika mate ho Covid-19. Tuir kronolojia katak antes ne'e matebian Juga Gama sofre moras dermatolojia lepra, ne'ebé matebian tenke halo tratamentu periodikamente iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Bidau, Dili. Iha loron 11 fulan Maiu 2021, mais ou menus tuku 10 dadeer, matebian oin halai, no guarda prizionál hetan informasaun ida-ne'e, no lori kedas ba iha Sentru Saúde Becora, no identifika matebian iha Covid-19 hafoin liu teste PCR. Loron 13 fulan Maiu 2021, tuku 4 lorokraik, matebian hakotu iis no husik hela mundu. Matebian husik hela feen no oan na'in hitu no família tomak. Família husi Juga Gama sente triste ho akontesimentu Juga nia mate, maibé família prontu atu kumpre nafatin tuir regras ne'ebé mak iha. Kronolojia ne'e iha dia 11, iha dia 11 ami simu telefone husi sira prizaun, katak nia ataka saun. Nia ataka saun, entaun sira lori ba iha klínika Becora, i ami família hotu halai ba iha ne'ebá. I bainhira lori nia tama ba iha laran, kleur ne'e mais ou menus oras 4 ka 5 hanesan ne'e, tanba sira sei halo tes swab ba nia. I ami hein to'o oras 4 ka 5 hanesan ne'e, mak sira foin fó rezultadu katak nia pozitivu. Maibé mezmu nia pozitivu, nia sai mai, nia sei hase'e ami, nia sei forte nafatin, nia sei hase'e ami, ami sei hase'e ba nia, nia sei ko'alia katak imi labele tanis, labele saida. Ha'u di'ak hela, nia sei ko'alia ne'ebé ami nafatin forsa ne'e, tanba nia mak fó fila fali forsa ba ami. I depois husi ne'ebá mak diretamente langsung mai iha izolamentu iha dia 11, iha Lokraik. I bainhira mai iha ne'e mós akompaña sira mak ami labele akompaña tanba ne'e iha fatin izolamentu. Ami tau fiar ba iha sira parte saúde ne'e. I depois komesa iha dia 12, iha sira telefone kontaktu katak nia situasaun saida uitoan, grave, tun uitoan, tanba situasaun ne'ebé di'ak forsa hela ne'e. Maibé bainhira tuku hanesan oras tuku 4 mais ou menus hanesan ne'e, ami simu fali informasaun katak nia la iha tiha ona. Nia iis la iha tiha ona, ida-ne'e halo ami, ba ami família xoke liu ida-ne'e. Ami hakfodak i ami hotu halai mai iha ne'e ba, maibé ami bá hasoru ona iha sentru krize ba oinsá ko'alia, sira mós rona ami ba prosesu tuir protokolu, maibé ami hakarak nia entrega ba ami, ami halo tanba ida-ne'e hanesan loron ikus ba ami, tanba tempu kleur mak nia iha prizaun. Ami família nafatin bá vizita nia durante nia iha ne'ebá, mais ou menus semana ida dala ida ou dala rua. Ami sempre bá vizita hela de'it nia. Ami bá vizita nia, nia telefone mai, nia hakarak bá vizita, ami sempre bá vizita, ou nia hakarak buat ruma ba nia hemu nia, ami sempre bá, ami sempre bá hela de'it bá vizita nia bainhira nia presiza. Ami sente lakon tebes tanba ami família hotu kontente, ami kontente ne'e tanba tinan ida-ne'e ba nia atu fila ona ne'e, nia atu fila, entaun ami iha família preparasaun hotu buat hotu ba nia atu fila, maibé ami rona rezultadu hanesan ne'e ba ami família. Ami fuan moras tebes, ami lakon. Lakon ami-nia maun ne'ebé di'ak tebes, ami tau fiar esperansa buat hotu ba nia, maibé rezultadu mak. Sin, bainhira ami bá hasoru iha sira husi responsavel sentru krize, ami lori ba iha uma, sira só fó oras, hanesan fó oras ida de'it. Ya, mais ou menus oras ida ho balu, sei tau iha uma, bá vizita família, depois maka sei bá halo iha semitériu Bikosi. Ami mane na'in-lima, feto na'in-ualu. Sin, ninia kaben iha Inglaterra agora, ho ninia oan feto ida iha ne'ebá, i nia oan mane ida feto ida mak hamutuk iha ne'e. Sista, hanesan artista maluk, Jenik Travolta hato'o nia sentidu tristeza boot ba iha múzikus maluk Juga Gama nia mate. Primeiru maka sente triste ba tanba lakon be sira kolega ida ne'ebé ke nakonu ho sira talentu múzika nian. Hanesan, mas hanesan ida-ne'e maka ita hotu ninia dalan. Liuhusi biban ida-ne'e, ha'u mós hakarak hato'o ha'u-nia sentidu kondolénsia ba família Juga nian. I ha'u fiar katak sira Juga bele bá ona mós, mas ninia buat ida-ne'e obra sira-ne'e sei husik nafatin hamutuk ho ita. Ha'u ho nia besik uitoan. Besik uitoan, tanba ha'u mós be pernah bá vizita nia. I ami sira sharing uitoan. Mas nia dehan ha'u katak, ya, ó hein de'it ha'u iha liur, depois ita iha liur, maka ita sei halo netik buat di'ak ruma. Mas be, sete, no fim, buat hotu la sai fali. Hanesan buat ne'ebé mak ami sete planeia ona. Ha'u hanoin katak hanesan ne'e. Pai G, hanesan mós artista senior, espresa nia sentimentu. Nia hateten Timor-Leste lakon múzikus di'ak ida iha rai ida-ne'e. Prontu, ha'u ko'alia em nome de privadu, ha'u-nia privadu, ha'u hatete dehan katak ha'u triste tebes. Ha'u la foin koñese nia iha tempu ukun-an ne'e, ha'u koñese nia iha tempu Indonézia kedas, Juba Gama, nia maun Abito Gama. Ha'u, prontu. Kuandu bainhira nia atu mate, durante tempu barak ami la hasoru malu. Prontu, nia situasaun ida, ha'u situasaun seluk. Mas ha'u hanesan artista mós, ha'u sente triste tebetebes ho ninia situasaun ne'ebé mak kona-ba nia. I espera katak hanesan artista sira seluk mós, foin-sa'e sira, mai ita hotu hamutuk fó ita-nia sentidus kondolénsias ba família, enlutadu sira, katak ita lakon artista di'ak ida. Artista ne'ebé mós ba ha'u nia hanesan artista senior. Ami na'in-rua ne'e envolve múzika ladún dook malu. Parese nia mak uluk, ha'u tuir, ou ha'u mak uluk, nia tuir. Prontu, ladún dook malu. Mas hanesan artista mós ha'u hatete dehan ami lakon. Ami lakon ema di'ak ida. Prontu, dala ruma la kontaktu direta ba nia. Kontaktu liuhusi ninia família, liuliu Abito Gama. Ami sempre husu ba Abito, sira-nia maun, oinsá Abito, ho Juca. Di'ak, nia hatán como deve ser, nia hatán hanesan maun, nia dehan di'ak, hanesan alin di'ak. Iha dala ruma ami halo vizita ruma ba iha prizaun ne'ebá, komarka ne'ebá. Dala ida de'it mak ha'u hetan nia. Tuir ba ha'u bá fali dala rua dala tolu, ha'u la hetan nia. Tanba parese nia deskansa ou dala ruma nia atividade seluk tanba iha prizaun ne'ebá, sira mós iha atividade kriativu. Nia mós hanesan nafatin kuandu iha prizaun, nia nafatin sai artista. Nia kanta nafatin, nia halo múzika, nia hananu iha selebrasaun Natál, iha selebrasaun sira boot-boot, nia envolve nafatin. Ida-ne'e mak ami orgullu boot. Ne'ebé ha'u, prontu, kontente iha momentu ne'ebá kuandu nia partisipa nafatin, nia la lakon esperansa ba múzika, nia kontinua sai hanesan artista ne'ebé mak. Maske nia situasaun difisil, nia situasaun kloot nia laran. Timor laran tomak, mai ita hotu fó ita-nia omenajen, ita-nia sentidus kondolénsias ba família enlutada. I hato'o ita-nia deskansa em paz ba maun Juga Gama. Iha ne'ebé de'it, tantu senior, idade liu, no mós sira foin-sa'e, mai ita hamutuk. Ita tenke família, iha múzika ita família. Obrigadu. Izumo Soko hanesan mós kantór senior iha Timor-Leste, sente katak tristeza boot ida ba maluk artista sira iha Timor-Leste. Ha'u sente hanesan be tristeza boot, tristeza boot ida ba iha artista hotu-hotu. Ita lakon belun artista di'ak ida, hanesan Juga. No notísia ne'e nia hanesan fanu doko tebes ita-nia sentimentu, ita-nia. Iha momentu ida ne'ebé ke hakmatek iha tempu COVID nian, mak ita rona ne'e hanesan buat ida karik susar boot, susar boot nu'udar artista ida atu simu ida-ne'e, maibé nia realidade moris mak hanesan ne'e. Ita hatene katak ita la'ós perfeitu moris to'o fin, maibé nafatin hanesan, nafatin orasaun de'it, oinsá para atu bele belun kolega di'ak maun-alin Juga Gama nia klamar bele hakmatek di'ak liután iha lalehan. Ha'u nunka be, nunka iha kontaktu, ha'u sente ikus liu ha'u hasoru malu ne'e sela-sela tinan ida tinan rua liubá. Bainhira organiza hamutuk ho mana Cidade sira. Ho artista balu hamutuk bá halo animasaun iha komarka, ema ha'u hasoru ikus liu ne'ebá, ha'u hasoru nia ne'ebá. No ikus liu iha wainhira ema nia pai, lejendáriu ida, maun pai Sikitu Gama Monumentu mate, hasoru nia ikus mate iha área ida. Barak liu tanba ha'u-nia Ajuga nia alin mane, hola fala alin feto, maibé hanesan informasaun dala ruma ne'e sempre gaña sira, sempre hatene nia prosesu hotu. Sista Lovers nune'e mós Gerson Oliveira hanesan múzikus foin-sa'e, sente lakon boot ho Juga Gama nia mate. Hanesan ema múzikus foin-sa'e, sente lakon mós. Ita ninia musisi, kompozitór di'ak ida, maun Juga Gama. Horikalan ha'u haree informasaun iha média sosiál. Entaun ha'u halo kontaktu kedas ba maun Bitu Gama, maun Juga ninia rasik. Ne'ebé ha'u telefone maun Bitu, ha'u atu konfirma loloos situasaun ne'e, loos ka lae tanba ita haree de'it iha média sosiál ka lae. Tanba ne'e ha'u kontaktu maun Bitu, sin, klaru duni. Hanesan artista foin-sa'e ida, sente lakon mós iha mundu múzika Timor. Ema kompozitór di'ak ida, i inspiradór mós ba Mai ha'u, tanba kuandu maun Juca ninia múzika sai, parese ha'u foin 12 anos, 13 anos ya. Tanba ne'e, orgullu boot se bele koñese Matebian, tanba iha tinan kotuk liubá, la sala ami bá halo konsertu iha prizaun Becora. Ita hotu hatene katak Matebian, ita hotu hatene hela, tanba ne'e ami bá halo animasaun ne'ebá, depois de ne'ebá konversa, ko'alia ho maun Juca rasik. Iha planu ba hakarak duet múzika, múzika balun. I maun Juca mós ko'alia hela kona-ba ninia lirik sira ne'ebé ke durante ne'e nia hakerek. Tanba ne'e, hanoin kona-ba ne'e sente lakon mós. Yang jelas, iha liña kontaktu wainhira ami bá halo vizita iha ba ita-nia prizioneiru sira, iha ne'ebá. Kontaktu ikus ne'e iha Dezembru tinan, tanba tinan ne'e ita la selebra, ita la halo eventu, tanba ita hotu hatene katak regras estadu emerjénsia ne'e, ita hotu la halo, maibé iha 2019, se la sala, di 2019 ne'e, ami konsege bá halo konsertu iha ne'ebá, hodi halo animasaun ba ita-nia prizioneiru sira iha ne'ebá. I konsege dada lia barak ho maun Juca, hodi ko'alia, i maun Juca sei hatete katak Gerson espera ke karik ha'u livre ona, ita rua bele hamutuk para halo múzika ida ka rua, ita kanta hamutuk. Tanba ne'e orgullu i, maibé buat hotu-hotu mak tuir Maromak nia planu, ita ema labele halo buat ida. Hanesan agora daudaun ita hotu hatene katak kolega artista barak mak mai nafatin kumpre regras protokolu nian, regras protokolu saúde. Kolega barak mak mai, barak, balu mós tanba iha atividade seluk, ou ita la hatene, balu karik balu mós iha dalan mai ona, tanba ne'e ami nafatin hanesan hato'o ami-nia sentidu unidade mós hanesan ema múzika Timor nian. Tanba ida-ne'e atu bele ba oin nafatin. Ne'e maun Nino, artista Timor-Leste. Aviaun mós iha ne'ebá. Buat hotu sei mosu tuir Maromak nia hakarak. Dansa susar ne'e mosu oioin de'it, maka halo ita hotu iha mundu rai klaran. Lemo, lemo rai. Aviaun, hatun buat ne'e. Lemo, lemo rai. Liuhusi rai-fulik, rona ema halerik. Além maluk artista sira, iha mós maluk eis-prizioneiru sira ne'ebé mós sai hanesan belun husi Juga Gama durante hamutuk iha prizaun, hateten sira iha tristeza boot tanba tinan barak nia laran sira hamutuk ikus mai fahe malu ho realidade moruk ida-ne'e. Fatin ne'ebé mak ami hela ba mak purgatóriu ida ne'ebé iha mundu ne'e. Hanesan prizioneiru maluk sente lakon boot. Ne'ebé ami sira ne'ebé agora daudaun, ami marka ami-nia prezensa iha semitériu Bekusi ida-ne'e, ami ne'e, ami mai husi eis-prizioneirus. Ne'ebé durante iha tinan barak ne'ebé ami hamutuk iha kadeia. Tebes, ha'u só hakarak hatete de'it. Fatin ne'ebé ami bá hela ba, ha'u hakarak hatete de'it ba média. Purgatóriu mundu primeiru mak ida iha aban-bainrua ita mate bá hasoru iha lalehan, i segundu mak ami bá hela ba ne'e. Maibé ha'u hatete katak, ha'u ho Juga, ami rua hamutuk iha kadeia tinan barak. Depois, ikus mai nia hetan problema ida ka la hatene, hanesan ema ida de'it ninia hanoin. Ida de'it ninia hanoin. Nia halai tiha hotu, nia mai fali. Até ha'u sai husi kadeia, ha'u sai 2018, atu ba 2019, ha'u sai uluk nia hela. Ikus mai rona, rona dehan katak Ajuga moras. Ajuga moras, entaun ami rona de'it Ajuga moras, Ajuga mai iha ospitál, mai loron rua de'it, Ajuga hakotu nia iis. No mós nia hakotu nia vida tomak iha mundu ida-ne'e, nia husik hela família ne'ebé boot, família tomak, feen-oan, no maun-alin sira hotu, parentes tomak ne'ebé nia husik hela. Hanesan ami prezu, ami triste tebes. Tanba ami iha ne'ebá, ami han, hemu ka hamutuk han xana ida, hemu bee mós kopu ida, ai-matan ida, memang realidade moris maka ninia lala'ok maka hanesan ne'e, ami enfrenta, ami tenke hasoru. Maibé ami hakarak hatete de'it, hanesan kriatura la iha ema ida moris iha mundu ke perfeitu. Sempre sala mak bá loos. Hakarak bolu kolega sira hotu mai ne'e. Depois mai ita-boot sira tun fali. Hanoin pasadu no futuru. Triste tebes sente klamar dor. Laran dodok halo ha'u esih. Biin lae iha fatin ne'e. Na'i, perdua ha'u sala. Keta husik ha'u lakon esperansa. Tan kastigu ne'ebé hodi nañaru. Iha fatin ne'e, fatin purgatóriu mundu. Iha fatin ne'e, fatin odamatan besi. Obrigadu ba kolega maun-alin. Hanesan maun-alin hotu. Ha'u-nia kuat halo parte maun-alin sira. Ita-boot sira hotu. Ita-boot sira soe ona tempu hodi mai hamutuk ho ami iha fatin ne'e. Iha tempu ema barak haluha ami, ita-boot sira iha barak. Jojo Neves hakarak mós fó sasin ho Juga Gama nia mate, tanba nia mós hanesan eis-pasiente pozitivu ne'ebé pasa tempu hamutuk ho Juga Gama iha Sentru Izolamentu Vera Cruz, Dili. Iha ne'e ha'u ko'alia nu'udar pasiente pozitivu husi COVID-19 nian. I ha'u mós pasa tempu iha Sentru Izolamentu Vera Cruz. Entaun, to'o iha Vera Cruz, iha kedan doutór na'in-rua mak atende nia. Hodi fó tratamentu. Entaun, iha ne'ebá, Juga tama ho oksijéniu, no mós soru. Ha'u atu hakarak hatete kuandu menus rekursu ba iha ita-nia enfermeiru sira. Entaun natoon ne'e ha'u rasik foti inisiativa katak atu bele atende hela ita-nia irmaun Juga Gama. Ne'e duni antes ke sai, komu la iha família ruma mak akompaña ita-nia belun Juga. Entaun ami tenta por telefone nia família iha uma. Natoon telefone ba belun Juga nia mãe, nia mãe duni rasik mak simu. Ami atu hatete de'it katak ami ohin loron atu sai ona. Durante iha ne'e, durante ita-nia manu Juga iha ne'e, ha'u mak haree hela nia, tanba la iha família ruma akompaña. I médiku mós menus tebetebes, ne'ebé sira labele atu atende nia 24 horas. Maibé sira nafatin bá mai. Ne'e duni se bele karik haruka ema ida husi uma mai haree hela. Iha ikus kontaktu ho nia antes ke ami sai husi sala izolamentu iha tuku 2. Maibé iha 12 horas kuandu han meiudia ne'e, ha'u sei fó han tiha meiudia, depois nia alin mós mai tan, sei atende tan nia han. Iha ikus mak ne'e, hotu tiha maka ha'u mós fila ona mai uma. Tanba hala'o ona, kumpre ona dias de, sira, dias de tratamentu ne'e? Tratamentu. Ne'e duni mais ou menus iha 12 e tal, mak ami sei hamutuk hela, i depois de ne'e, ami mós fila ba uma ona. Iha 4 horas mak nia hakotu nia iis. Sin, ida-ne'e, buat sira-ne'e ita labele espera hotu maibé, buat ne'e hanesan hakfodak ida hotu mai ita tanba oras sira liubá, ita sei hamutuk hela, ita sei atende malu hela, maibé fila mós ita sei ko'alia hela, maibé to'o ikus kuandu rona hanesan ne'e, hanesan buat hotu-hotu ne'e hanoin mós la hetan. Nu'udar kolega pasiente iha laran, nu'udar kolega ne'ebé mak atende hela nia loroloron, sente katak triste tanba nia presiza duni atu moris. Maibé dalan mak oin seluk ona, ita labele kontra ba ida-ne'e, ida-ne'e la'ós ita-nia saida para atu bele haree ba nia iis-kotu ne'e duni, ita só bele reza de'it para nia bele hakmatek ona. Hanoin pasadu no futuru. Triste tebes sente. Loos duni, ida-ne'e mak realidade. Mate mak haketak ita belun. Deskansa ho hakmatek ba iha Na'i nia kadunan santu. Adeus belun. Kontinua ó-nia talentu iha ó-nia mundu foun. Ó-nia múzika sira sei sai memória iha mundu ne'e. Adeus. Ó Na'i, perdua ha'u sala. Keta husik ha'u lakon esperansa. Tan kastigu ne'ebé ho tinan naruk. Iha fatin ne'e, fatin odamatan-besik. Iha fatin ne'e, fatin purgatóriu mundu. Juga dalan to'o ona nia rohan. Letra no melodia ó sei husik hela. Ó lian murak sei marka iha memória. Ohin ó nonook la iha lian. Dala ida tan, uma Taibesi mamuk, uma Taibesi mamuk duni ona. Sira hotu hein ó hakuak, atu hakuak ho nia prezensa. Maibé destinu mai hakotu. Yap, sesuai sira hotu loos duni ida-ne'e mak mistériu, no mós ita la hatene katak ita mate iha sá loron, sá tinan, ita la hatene tanba ne'e, husu ba sista Love sira katak nafatin iha kumpre nafatin protokolu saúde ninian, fase liman, bá beibeik, uza máskara, no mós nafatin iha distánsia sosiál. I ohin ita haree katak artista barak ne'ebé mak hato'o sira-nia sentidu kondolénsia, liuliu ba iha artista Gerson, no mós iha mós Jenik Travolta, no mós artista sira seluk ne'ebé mak hato'o sira-nia sentidu kondolénsia ba iha mate isin Juga Galman nian.